Ndikulandireni nonse pano pa Sam Mavita YouTube channel. Wiki yapitayi ndakhala ndikulandira ma comments ambiri okhuzana ndi ma video amene ndikumaponya. Ma comments ake ambiri akumakhala ngati awa. Anthu ambiri akuyankhula zokhuzana ndi kalata imene Grace Chinga anasiya, like allegedly, because palibe mboni nonse kuti Grace Chinga anasiya kalata iyi oyawo. Komabe still more ndi zinthu zimene anthu ambiri amakhulupirira nawo. Ndingofuna kukuwuzani kuti ngati mukusatira ma videos yanga, ngati maonera ma videos yanga kwambiri mwina ndikumandisatira bwino mpaka na ma comments kumakawerenga zimene anthu ambiri akukumana nawo, like anthu ambiri akumalemba. Ndeno mukumadabwazaona kuti ndi ziti zimene Grace Chinga anazisiya, ndi zinthu ziti zimene Grace Chinga anayankhula. Well, musiku alero ndifuna tingopita pang'ono in time mchaka cha 2016 imene Grace Chinga anamwalira. Ndifuna kuyambirira timvere audio imene inajambulidwa ndi anthu ena amene akuti ankawerenga kalata imene Grace Chinga anasiya. Well, ndayankhula kale kuti ndilibe umboni kuti zinthuzi ndi Grace Chinga ndi analemba kalata imeneyi, koma ndi zinthu zimene zikulonsera Malawi kalata imeneyi inazungulira kuti inalembedwa ndi Grace Chinga asanamwalire. Nawo ndifuna timvesese bwinobwino kwambiri kuti zinthu zimene zinalembedwa mkalata imeneyi, zinthu zimene zinaloseredwa mu kalata imeneyi zikukwaniritsidwa. Tiyankhule kuti ndi coincidence or else ndi zinthu zokuti wina wake anaziona patali. Nawo mosakutaya nthawi tiyambe motere. Ndinayesetsa kudziteteza koma mphamvu zanga zachepa. Naye Mulungu walola kuti ndigone tsopano. Pa 11 October 2015 ndinalandira foni ya chilendo kuchoka ku South Africa kuti mzanga Rebecca Malope akundifuna. Zodabwitsa anali mawu a munthu amayankhulayo sanali Rebecca. Okay, now kwa amene samamudziwa Rebecca Malope. Rebecca Malope ndi mzimayi oimba gospel amene amalemekezedwa kwambiri, ngati mmene ife timamulemekezera Efe Kamwendo ku Malawi, ngati mmene timamulemekezera Skefa Chimoto, ngati mmene amalemekezedwa Lulu. Rebecca Malope ndi mmodzi mwa anthu amene amalemekezedwa bwino kwambiri mu music industry ku South Africa. Patatha 2 hours ndinamuyimbira Rebecca ndipo anakana kuti alibe appointment iliyonse ndine. Ndinakhala odabwa. Pa 14 November ndinalandira foni kuchokera kwa former president Michael Sibanda omwe anandiwuza kuti ali ndi zochitika ku RSA ndipo akufuna ndikayimbe pamwambo. Mosadabwa ndinanyamuka pa 26 November kuti ndikamvetsetse ndipo sindinatsanzike aliyense. Nditafika kuja ndinalandidwa ndi munthu wachimwenye yemwe adati dzina lake ndi Macfarlane Mahomes. Ndinakwera galimoto ya mtundu wa Hama yomwe inalowera ku Pretoria. Nditafika malo ena Mai Joyce Banda anandiyimbira foni kunduza mawu amodzi kuti Grace you are safe. Ndinayenda mtunda wa udali ndipo ndinafika malo ena otchuka dzina loti McDonald's ku RSA McDonald's. Ndi malo pamwamba kwambiri odyera. Anandiwuza kuti tifike. Ndinayenda pang'ono ndinawaona Mai Joyce Banda ndipo anandikumbatira. Ndinakwera mastepe motsogozedwa ndi mabodyguard awiri. Kenako tinalowa mchipinda china momwe tinapeza anthu angapo akumwa zabwino. Nditayang'anitsitsa ndinaona mzanga woyimba aku Malawi monga Gwamba, Pixie, Katimba, Peter Sambo ndi Skefa Chimoto. Zinandinyansa popeza pa oyimba onsewa panalibe amene ndimagwirizana nawo. Ndinangodzilimbitsa ndipo maganizo anali oti nawonso ayitanidwa. Ndinawapatsa moni onse ndipo ndinayamba kucheza ndi Mai Joyce Banda. Patangotha 6 minutes chitseko china chinatsekulidwa ndipo ndinaona Prophet Bushira akulowa. Ndinakhala odabwa popeza anandiyang'ana ndi maso achikoka. Anandilonjera ndipo ananena kuti tinyamuke. Tonse tidayimirira ndipo takakwera magalimoto panja. Kulowera kumene mpaka pano sindikakudziwa. Apa nkuti nthawi ili past 4 madzulo. Nditafika uku tinalowa nyumba ya maonekedwe osiyanasiyana, pena ngati holo, pena ngati charity, pena ngati msikiti. Ndipo munalibe mpando. Tonse tinakhala pansi pa kapeti yonyezimira kwambiri. Maganizo anga anasokonekera kwambiri. Kenako Prophet Bushiri anayamba kulankhula ndipo anandiwuza kuti andisankha kuti ndikhale gulu la anthu amene amenye nkhondo yapansi kuyambitsa chipani chimene chidzatenge boma 2019. Okay, now nthawi imene ikukambidwa papayi, this was 2016, nthawi imene Grace Chinga anamwalira 2016. Now akukamba za kuyambitsa chipani chimene chidzatenge boma mchaka cha 2019, like akufuna alongosole zinthu zimene zizachitike mwina mwake kusogolo. Anthu amene atinamvera kalata ikoyambirira komwe, we are like, no, this is bullshit, because this is palibe njira yonse imene kuthekera kuti mwina pazatuluke chipani chimene chikhoza zapikisana nawo ndi MCP, UDF komanso DPP at that particular time.
nthawi imene yofunalibe kuchitiye mwete mwazina atasankhidwa otchuka kale ngati inuyo kuti mphamvu ndi mulalo zathu zikhale zambiri tikadzawina mudzapatsidwa maunduna osiyanasiyana anatero Prophet Bushiri ndipo mwa akazi onse amene timawaganiza mu grupu yathuyi ine ndasankha iwe kukhala woyamba anatero mayi Banda Kotira Ndamanga tikufuna chipanichi musazakhale nkhope yakale imene idakhalapo chipani china ngakhale ine ndangokhala planning officer kumasindikaonekera anapitiriza choncho mayi Joyce Banda ndinabanika komabe pofuna kufupikitsa zinthu ndinavomera mmaganizo ndimaona ngati ndikufupikitsa zinthu osadziwa ndikudzikumbira benge la manda osakhalitsa ndinaona munthu wina wachizungu akulowa ndipo m'manja mwake ananyamula briefcase atafika anawapatsira Prophet Bushiri momwe anatipatsa aliyense $10,000 mamiliyoni ndipo tonse tinalandira kena mayi Banda anati tiwatsatire tinalowa kachipinda kena kakang'ono anati ndiwatsatire tinalowa kachipinda kena kakang'ono komwe Prophet Bushiri analowaso ndipo mawu oyamba anati limba mtima anatenga botolo la chakumwa ndikuthira mu glasi onse anamwa kenera kwanandipatsakonso glasi yanga inenso ndinamwa nditangomaliza ndinakhala ngati ndikugona ndipo mzimu wanga unachoka ndipo ndinaona ndili kumalo aphwando kumene ndinaona kunkhope zambiri za andale oyimba abusa ndi ena otchuka ambiri kuphatikizapo anzangaja onse akuvina komali maliseche kudya ndi kumwerera nditadziyang'ana ndinaona kuti nanenso ndili maliseche kenako Bushiri anandiyang'ana akusekerera ati waonawo kundilozera anthu otchuka kuti azitchuka muja amabwera kuno waonanso awo nangawo bwanji ndinadabwa kenako anandiwuza kuti chipani chimene tipange ndi cha mwanzi ndi thukuta zimene waona kuno ukadzangoudzako munthu olo mmodzi pasanathe masiku 90 udzamwalira mwatisi tiyeni tizipita anamaliza choncho Prophet ndinakhala ngati ndinagona ndipo ndimalota koma ndinazindikira kuti ndili muofesi momucha ndipo mmene ndinavalira handbag yanga ndi foni yanga m'manja apa ndinadziwa kuti nkhondo ya mdierekezi yayamba tinatuluka nyumbamo exactly 12:30 midnight ndipo anatitenga ine ndi anzanga aja kudzatisiya kuno ku Malawi kuchoka pamenepo mkati mwanga mwakhala mukulimbana ndipo zazikulu zomwe ndinaona ndakhala ndikusowa mtendere koma nkhani ndiyakuti ndikauza munthu ndimwalira ndinayamba kupeka nyimbo yanga ya mzaulula ndipo nditangotulutsa ndakhala ndikulandira mafoni ondiopseza kuchoka kwa anthu osiyanasiyana kuphatikizapo Prophet Bushiri ndi mayi Joyce Banda pa 29 Februwale ndidafatsa ndi munthu wina amene sindimutchula dzina ndipo ndinamuwuza chilichonse ndinapemphera usiku wonse pa 1 Machi ndinalota anthu ovala zakuda anayi ndipo ananditsimikizira kuti likamafika pa 20 Machi ukhala uli m'manda apa ndinadziwa kuti moyo wanga watha mayi yanga ndi ana anga okondedwa khalani kwa Mulungu ngosalekeza pakuti nthawi yakutha kwanga yafika ndatsiriza njirayo ndasunga chikhulupiriro ndalimbana nako kulimbana kwabwino chotsalira ndikalandire korona osati kwa ine ndekha komanso kwa onse amene angasunge malamulo ake ine Grace tamvera nkhani imene Grace Chinga akuti analemba asanamwalire koma ndingokupasani recap motere. Grace Chinga anamwalira usiku wina nthawi ya mapasti 2 imene anangodandaula kulankhula kuti mutu ukumupeteka ndipo anauza mayi yake kuti Yesu akubwera kuzamutenga usiku umenewo anadandaula za mutu anadwala atathamanga naye kupita nawo ku Queens. Grace Chinga anamwalira zaka zapitazo mchaka chapakati pa 2021 komanso 2022 chiliza cha Grace Chinga kumanda a HHI chinaswedwa ndi anthu osadziwika bwino. Mwinafunso ndikumati manda HHI pamakhala alonda anali kuti pali zinthu zambiri zimene zimachitika ndi Grace Chinga. Nyimbo yake ya ndizaulula ndikukhulupirira kuti inali ndi zinsinsi zimene imafuna iulule ku dziko koma sindikudziwa kuti inakhala creativity kapena iyeuja analidi ndi masomphenya a zinthu zimene zikanakhoza kuchitika kusogolo. Maganizo anu ndi otani? Mukukhulupirira kuti oyimba ali nawo mupati imodzi ya zinthu zimene zikhoza kuzasintha dziko kusogolo? Mukukhulupirira kuti oyimba amalowa satanic ndi cholinga chofuna kuzayikaso anthu ena ake pa mpando? Ewusi mukukhulupirira kuti oyimba amakhonza kulandira ndalama ndi cholinga chofuna kuti asapote chipani china chake mwamphamvu ndi cholinga chakuti iwo azapeze mabenefit kusogolo?
mwa ine ndekha sindikukhulupirira kuti amene atchulidwa mu videoyi ndi anthu enieni amene ngati izi zinachitika else ndi anthudi amene tikhonza kuwablema lero kuti zinachitikadi zona, chifukwa palibe umboni uliwonse kuti iyi imene ili pa intaneti ndi kalata imene Grace Chinga anasiya, chifukwa mwana wake wa Grace Chinga, Miracle komanso Steve, anasusa izi mu nyimbo imene anatulusa amati bodza. Anji mutachita subscribe kuti muzikwanisa kulandira notification nthawi ina iliyonse imene ndaponya video. Until the next video, I'm gonna do it. Peace.